woaren jehuarsom sennen. Soo, wie bäden, daut jiede Angst, waut doa nu noch es, en eent von de Hoaten von de 50 Menschen, daut dee veloten mott. Jesus, wie bäden, aule Angst rut em Nomen Jesus Christus. Un soo aus de Bibel sajcht, wua de perfekte Leew es, doa es kjeene Angst, un doa haft kjeene Angst Rum. Doa mott jiede Angst rut em Nomen Jesus Christus. Un wie danken die, daut du an woascht met Broowheit fellen. Un soo aus de Bibel sajcht, wan de Leidasch von de Sinagoog vesieekjen stell to moaken, dan bäd wie, daut wie browa un browa woaren un daut wie woaren daut Evangelium prädjen un de Menschen jesunt moaken, daut de Wunda un Tieekjens passieren. Daut soo aus et en Aposteljeschicht steit. Un wie bäden vondoag Aposteljeschicht äwa La Honda, daut daut soo passieren kaun, aus et doa passieren deed. En dien Nomen, Jesus Christus, dank wie doafäa. Un jäw een grooten Applaus fa Jesus, waut hee doonen woat. Amen. Amen. Soo aus wie hia stonen, ea wie no daut Wuat Gottes gonen, daut wie wellen de Prädicht nengonen, daut es wada von wie fein sent wada. Dan well ekj, daut wie noch eemol eene Aunbädungstiet. Wiels daut Thema es, woo wie Jemeenschoft buen unjarenaunda. Oba daut Wichtje bie Jemeenschoft buen es, daut wie motten Jemeenschoft met Gott buen, daut woa ekj fuaz erkjläaren en de Prädicht. Un wie motten Jemeenschoft met Gott buen, daut wie kjennen Jemeenschoft, daut wie kjennen Leew unjarenaunda haben. Un ekj bäd, daut dit Leet, daut et kaun ons halpen, de Jemeenschoft met Gott to buen. Nu kjikj. Moak daut aus een Jebäd, Jesus. Wua daut sajcht, daut wie bloos Jesus brucken. Soo aus Gott aul säd, wan wie no disen Aunbädungstroon, no disen heiljen Troon komen, wan wie no dän Voda komen, wan wie no Jesus komen, dan es aules nu. es, wan wie no eene Städ komen, wua ons daut nich mea aun de Sachen hia opp de Ieed fälen deit. Wua daut bloos Jesus, wua wie nich mea brucken eene bloos Säkjen un Sachen un Dinja hinjaraun rannen, ieedliche Jefeelen, sonda wua wie weeten, Jesus es gaunz jenuach. Ekj bruck kjeen aundren aus die. Ekj bruck nuscht aundret aus die. Du best de eensje, du best de eensje. Nuscht aundret. Ekj bruck kjeen aundren aus die. Ekj bruck nuscht aundret aus die. Du best de eensje. Ekj bruck aus die. Ekj bruck nuscht aus die. Du best de eensje. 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 Soo, dit Poat, Jeff mie Jesus, es von een sea oolet Leet rutjenomen. Sea, sea oolet Leet. Give Me Jesus heet daut. Wie woaren noch eemol toop sinjen. De gaunze Welt kaust du han. De gaunze Welt kaust du han. Jeff mie Jesus, ekj well Jesus, de gaunze Welt kaust du äwa ons Jesus. Ons Hoat, onse Jedanken. Eefach Jesus vehieren. Wie danken die, daut du daut Fleesch jewonnen hast aum Kjriez un daut wie nu dän Siech kjennen haben. Wie bäden eefach äwa dit Wuat, daut et kaun fa ons sennen aus Broot, aus Läwensbroot. Daut wie jestoakjt kjennen sennen un met Leew, äwaschälende Leew no Hus foaren. Halleluja. Amen. Dan Plauz. Amen. Amen, amen. Feinen Sindach. Wie een butajeweenlichen Moment, waut wie hia hauden biem Owentmol fieren. Hia hauden. Un wan ekj räd, daut dise Dakj, waut daut opp daut Broot ieescht emol em Sabat wia, eene Dakj oppjedonen wort, soo haud Jesus uk em Grauf eene Dakj äwa sikj jehaut un dee wia to Sied jelajcht worden, wiels Jesus wiesen wull, daut es foadich, daut es aules vollbrocht. Un daut jeft ons disen Toogank no Jesus, daut daut aules vollbrocht es un wie kjennen Jemeenschoft haben. De Herr Jesus, dee es soo wundaboa, daut hee de Sachen aula toopflieen deit un daut daut aula tooppaussen deit aus een Puzzle. Du wurscht nich haben kjennen eene bätre Enleidunk aus waut Gertrud vondoag brinjen deed fa daut, waut ekj opp mien Hoat jekjräajen hab. Wie wellen vondoag Jemeenschoft met Jesus haben. Wie wellen Jemeenschoft met dän Voda haben. Jemeenschoft met dän Heiljen Jeist. Un waut fa eene bätre Enleidunk aus waut, daut de Väahank tweijeräten es. Daut du un ekj, wie kjennen aula jlikj too nom Voda gonen. Wie brucken nich mea Angst un Twiewel un Schuldjefeelen metdroagen, sonda wie kjennen eefach gonen. Un ekj wort jebrocht no de Bibeltext von 1. Johanes, daut ieeschte Kapitel von 3 un wieda, wua daut von dit räden deit. Un daut rät sea stoakj un perseenlich to mie. Wua daut sajcht, waut wie jehieet un jeseenen haben. Waut wie jehieet un jeseenen haben, doamet hab wie junt bekaunt jemoakt. Daut es met aule de Jeschicht von Jesus. Doaderch kjenn jie met ons Jemeenschoft haben. Un onse Jemeenschoft es met Gott, dän Voda, un sienen Sän, Jesus Christus. Diene un miene Jemeenschoft toop es met Gott, dän Voda, un Jesus Christus. Oba ea aus daut sajcht hee, onse Jemeenschoft toop es doa han. Soo, doa passieet een Dinkj, wua du un ekj hia toop doonen. Wie sitten hia toop en eene Vesaumlunk. Wie seenen ons, wie bejreessen ons, wie haben bejreesst hia zemorjes, wua wie ons de Henj rieekjen, wie sajen: "Welkom hia", wie wellen connecten. Oba wuamet wie aun ieeschte Städ wellen connecten, es met Gott, dän Voda un Jesus Christus. Wie sent aula hia aunjekomen, jleew ekj, vondoag, wan opp een ooda de aundre Wajch sieekj wie doano, daut wie woaren dise Jemeenschoft haben. Woo väl mol sent wie aus Persoonen, daut wie denkjen: "Gott, wua best du?" Gott, wan waut komen miene Jebäda bloos bat aum Dak un dan faulen dee wada rauf. Soon Jefeel hab ekj jlikj aula mol jehaut. Un wan du daut noch niemols jehaut hast, dan komm, vetal mie daut met mie. Dan well ekj dicht bie die sennen. Un dan well ekj dien Jeheemnis weeten. Oba du hast waut Besondret, waut wie weeten kjennen. Daut dise Jemeenschoft es emma op, uk wan wie dee nich emma feelen, äwareen. Un wie kjennen wausen en dise Jemeenschoft. Un wie kjennen riepen, op es, kjenn wie opp eemol weeten, dän hechsten Punkt feelen, de Jemeenschoft es op. Un met Gott dän Voda Jemeenschoft haben, un ekj kaun met sienen Sän Jesus Christus Jemeenschoft haben. Un daut es eefach daut Wuat Jemeenschoft hia, daut es äwasat Koinonia, waut ekj väajen Sindach een kjlien bät von jerät haud. Koinonia es een griechschet Wuat, waut väle Mol wadaholt woat em Nieen Testament. Un Koinonia es daut Wuat, wua wie sajen, daut es daut Oawen von Jesus Christus. Stal die väa, wie sent Breeda von Jesus. Wie oawen, daut waut Jesus oawen deit, oawen wie toop. Wie sent Oawen, Metoawen von Jesus. Wie haben soo väl Sachen toop, daut wie kjennen toop met am komen. Soo aus dise Benkj em Goaden Eden, waut wie ons väastalen kjennen, wua Adam un Eva sauten, Jemeenschoft hauden, onen sikj to schämen, un wua see met Gott vetalen, soo kjenn wie met Gott vetalen. Du brukst nich schrieen no Gott, daut hee die hieren woat. Du kaust bloos denkjen, hee hieet die aul. Ooda du kaust gonen opp dän Wajch un sajen: Jesus, mie jeit et ziemlich schlajcht vondoag. Ooda sajchst: Jesus, ekj dank die, daut wie woaren boolt een Baby kjrieen. Waut hia, jleew ekj, sea väl en dise Kjoakj nu krakjt sajen. Irjentwoo sent de Babys hia aul meist aun aunkomen opp eemol. Soo kjenn wie eefach am daut sajen. Un wie kjennen dise Jemeenschoft met am haben. Kjennen, un dan sajcht daut: Un dit schriew ekj junt, daut onse Freid gaunz voll sennen mucht. Dis Schriewa hia en 1. Johanes, sien Ziel es, daut onse Jemeenschoft met Gott soo wausen deit, daut wie kjennen voll jefelt woaren. Un eenjemol denkj wie, daut wie wellen nom Gottesdeenst komen, un de Sinja, dee saul soo goot sinjen, de Prädja saul soo goot prädjen, daut ekj woa jefelt no Hus komen. Oba daut es kjeen Sinja, ooda kjeen Prädja, waut daut moaken kaun, daut du die met Gott connecten kaust. Dee Däa hast du selfst. Du kaust eefach sajen: Hia, Sindach es bloos Poat von, woo wie daut met väle toop. Dise Jemeenschoft es waut Wundascheenet. Dise Jemeenschoft kaust du de Nacht em Bad haben. Dise Jemeenschoft kaust du de Nacht, Klock 3, wan du oppwaken deist, wan dien Kjint veleicht hielen deit, un kaust die eefach freien, daut Gott met die doa em Bad es. Un hee sajcht, hee woat die niemols veloten. Un diene Freid woat voll woaren. Dit es, waut wie von am jehieet haben un junt nu sajen: Gott es Licht un en am es Diestanis. Wan wie sajen, daut wie to Gott jehieren, oba en Sind em Diestren läwen, dan läw wie un doonen nich de Woarheit. Wan wie oba em Licht von Gott läwen, soo aus hee em Licht es, dan hab wie Jemeenschoft unjarenaunda, un daut Bloot von sienen Sän Jesus Christus moakt ons rein von aule Sind. Soo, wan wie disen Tekst von dredden Varsch bat dän säwenden läsen, dan seenen wie, bowen steit Jemeenschoft unjarenaunda, dan sajcht Jemeenschoft met Gott dän Voda, Jemeenschoft met Jesus, un dan sajcht daut Jemeenschoft wada unjarenaunda. Soo, du hast een Sandwich. Du hast ieescht, daut wie toop Jemeenschoft haben, dan hab wie met Gott Jemeenschoft, un dan hab wie unjarenaunda Jemeenschoft. Dise gaunze dree Bieekja, waut wie seenen en 1. Johanes, 1. Johanes Kapitel, daut ieeschte Buak, daut tweede un daut dredde Buak, dee sent aula doano han utjerecht, daut du un ekj en Leew toop läwen kjennen. Daut sent de Bieekja von de Leew en de Bibel. Un dis Schriewa sajcht hia emma wada, wan jie nich woaren Leew haben, wan jie junt nich goot sent, wan jie junt nich vejäwen, wan jie nich en de Leew läwen, dan läw jie uk nich doa en de Jemeenschoft. Un wie weeten daut hia em Hoat nich soo, jo, soo aus Rosi säd, daut lachat mie een bät sea. Rosi wia mol doabie jewast, fa dee, wäa nich aum Ehecampamento wia, aus äare Schwiema eene Hoatoperation haud un dee Klaup, see wort Hoat rutjenomen un dan wort de Klaup utjewakjselt. Un dan Hoat wada trigj nenjestoppt wort, funk daut wada aun to puttren. Un dan haud äa, de Sobrino, daut kjliene Jungkje, ooda Mejalkje, weet nich waut, daut Jungkje haud jefroacht, nu daut daut Hoat aundasch es, mott dee Oma sikj wada bekjieren, wan Jesus doa nich mea bennen es? Daut lachat mie, waut Kjinja noch mol denkjen kjennen, nich soo? Oba daut es Kjinjaspos. Wie weeten waut, daut daut Hoat nich bloos onbedinjt daut Dinkj es, waut hia puttren deit. Daut daut onse Seel, ons Bennaschtet, ons jeistlichet Läwen es, gaunzet es. Un weet jie waut? Wan wie dit fleajen, met Gott dise Jemeenschoft, dan woat dit passieren. Un wan wie dit fleajen, kaun dit uk passieren. Un dee motten sikj beid, dee schaufen beid aus een Tankrad. Wie haben Jemeenschoft unjarenaunda, dan haben wie Jemeenschoft met Gott. Dan, oba ekj weet nich, woo du best. Oba nu du rechtich met diene Fru jesträden hast, woo deit daut doa en de Jebädsstow tweschen die un Gott? Super fein, nich soo? Hä, Mana? Woo deit daut? Daut jie mol soo goot oneenich jeworden sent, Santa Cruz, mol, dan jeist en de Jebädsstow. Oh, oba du hast soone seete Jemeenschoft met Gott, nich soo? Deit nich soo, nich soo? Dan opp eemol puttat de Jeist, go riem doa buten opp, dan woat daut hia wada fein doonen. Du best die soo doll, wan de Nobasch Vee es aul wada opp dien Hoff un haft diene Roos oppjefräten. Un dan jeist du nenn, oh Gott, diene Jemeenschoft es soo seet un soo harlich. Un du denkjst bloos aun diene Roos. Waut emma. Scheena Tekst, de latste Varsch von 2. Korinta 13, Varsch 14. En eenje Bibel es daut Varsch 13, woo emma, en veschiedne Äwasatungen. Doa sajcht daut, es dit. Mucht onsem Harn Jesus Christus siene Jnod un Gott siene Leew un däm Heiljen Jeist siene Jemeenschoft met junt aula sennen. Doa sent veschiedne Äwasatungen, oba waut daut hia to vestonen jeft, es, daut wie de Jemeenschoft met dän Heiljen Jeist haben. Un waut ekj met dit well sajen, es, daut, jrods haud ekj een bät vom Voda jerät, ekj haud een bät vom Sän jerät, un ekj sach mie noch een Varsch von dän Heiljen Jeist. Un ekj wist, daut dis Varsch, dee wia von de Jemeenschoft vom Heiljen Jeist, soo doawäajen wäld ekj mie disen Varsch. Daut ekj well von dee, daut wie kjennen met de Dreeeenichkjeit Jemeenschoft haben. Wie een Voda, waut ons leeft un waut ons goot es, waut ons oppnemt, waut ons en de Schoot drajcht. Wie haben een Brooda, ooda een Rada, waut Jesus Christus es, waut ons rat un waut ons vejeft un waut ons reinwauscht. Oba dan hab wie een Halpa, een Abogado, eena, waut hinja ons steit, waut opp ons pusten deit, waut ons vejeft, waut met ons läwen deit, waut ons niemols veloten deit, wuavon wie voll sent un wua de Bibel sajcht, wie äwaschälen woaren. Un daut es de Heilje Jeist. Met am kjenn wie uk Jemeenschoft haben. Un wan wie nich, kjenn wie opp eemol aunfangen to unjascheiden. Ah jo, nu rät doa Gott de Voda to mie. Hia es een Voda, waut nu to mie räden deit. Hab jie daut aulmol erläft? Hia erfoa ekj doa dän Voda. Opp eemol hast du eene Jemeenschoft, dan erfoascht du, ah, nu jeit et doa om Radunk, om, hia, miene Seel es frie jeworden von waut. Dan weetst du, ah, ekj hab Jemeenschoft met Jesus, mien Brooda. Un dan opp eemol hast du eene aundre Jemeenschoft. Dan fangst du die aun faulen to fellen, wan du woascht oppknaulen. Wan doa sent Sachen, dee motten rutkomen. Wan du woascht äwaschälen. Dan hast du opp eemol aundre Sachen, waut du entdakjen deist. Dan moakjst du, du hast Jemeenschoft met dän Heiljen Jeist. Un dan, aus ekj disen Tekst haud, un ekj wia eejentlich aul foadich met de Prädicht, dan docht ekj, ekj hab aul meamol hia en de Bildschool unjarecht, woo to prädjen. Un emma wada unjarecht wie daut, daut wie kjennen nich een Varsch nämen, Poat schmieten un dan bloos von dän prädjen. Aul dee, waut aulmol en de School jegonen haben, Bibelschool, waut prädjen lieren wellen, dee weeten, du kaust nich bloos een Bibelvarsch, dee picken irjentwua en de Bibel, un dan doa eene Prädicht utmoaken. Wan dan wudd ekj opp eemol kjennen mien Varsch picken, daut ekj junt sull aula dootscheeten. Vestoh jie? Wan et em Oolen Testament von Dootscheetarie. Soo, ekj kaun mie nich bloos irjent een Varsch nämen un dan eene groote Prädicht doavon moaken. Ekj mott emma veleicht daut Kapitel wieda läsen. Soo, dan säd ekj, Herr Jesus, waut es, hoolt Fräd, un de Gott von Leew un Fräd woat met junt sennen. Soo, hia sajcht daut aul von Jemeenschoft. Hoolt Fräd. Weet jie waut, daut Jesus Christus haft die un mie aul Fräd unjarenaunda jejäft. Wan du een Kjint Gottes best un ekj, dan hab wie aul Fräd. Daut es nu bloos daut wie daut hoolen. Wie aus Menschen kjennen daut leicht vestieren, daut de Fräd hia nich es. Oba wie, wan wie em Fräd nenkomen, waut Jesus fa ons haft, dan bruck wie daut bloos oppbewoaren, waut hee haft, dan kjenn wie dän Fräd hoolen. Soo, waut jeit daut wada om? Hoolt Fräd unjarenaunda. Soo, jeit et? Jemeenschoft. Oba emol waut et wieda sajcht. Mucht Gott, de Gott von Leew un Fräd, Leew un Fräd woat met junt sennen. Soo, Leew un Fräd woat unjarenaunda sennen, un daut woat met ons sennen. Dan sajcht de näakjste Varsch dit: Jreest junt aula met dän heiljen Kuss. Soo, daut es waut wie nu doonen wellen. Jreest junt aula eenaunda met dän heiljen Kuss. Aule Heilje bestalen junt to jreessen. Soo, wan wie ons eenaunda met dän heiljen Kuss bejreessen, wan wie ons jäajensiedich bestalen to jreessen, wia doa väl Oaja un Haus? No, doa wia Leew, doa wia eene Leew eenaunda. Un väajen Sindach deed wie waut, daut bruak daut Ies hia en de Stow, sitt ziemlich sea. Un ekj weet, Wie kjennen nich sajen, bloos wan daut fein Sindach jeschauft haft, daut daut disen Sindach mott wada jedonen woaren. Wan wie aus Christen sent soo, fein Sindach hab wie een Leet jesungen, daut brukt jeen Wuat, daut wie späade Sachen, waut wie nich ea hauden, dan mott wie dit Leet von disen Sindach wada sinjen, dan woat daut selwje wada passieren. Un aus Christen woa wie bosich aun, daut Gott jieda Sindach un jieda Mondach un jieda Dinjsdach waut Nieet haft. Wiels Gott es nich langwielich. Oba aus ekj vondoag bäden deed, dan feeld ekj, wie sellen vondoag wada daut selwje aus fein Sindach. Wan noch mol, mott wie Sachen wadaholen. Eensmol es daut jiedatsmol waut Nieet un eensmol es daut waut to wadaholen. Un fein Sindach vetald ekj von miene Mama. Woo see, see es een Winnie the Pooh es, een Boa, woo see soo weekj es un soo fein sikj omoarmen deit. Un woo see, ekj kaun mie noch denkjen, aus miene Sesta sikj befrieden, de Junges, dee wieren daut, miene Cuñados, dee wieren soo eene Kusserie un Omoarmerie nich soo sea jewant. Un miene Mama, dee pakt äa Jesecht un dan kust see de Junges met de naute Leppen opp de Backen, nich opp mie, opp de Backen opp un kust miene Cuñados. Dee wieren noch nich mol befriet met miene Sesta. Un dee follen meist äwa, waut es dit fa een Hus, nich soo? Oba weet jie waut, dee haben sikj aula jewant to de Kusserie bie ons Hus. Un to de Omoarmerie. Un daut es waut Scheenet. Daut jeft, soo aus wie fein Sindach säden, weinich dietsche Famieljes, wua Omoarmen waut no aundre Wäaj leiden deit, wua wie nich wellen sennen. Oba vondoag well ekj froagen, daut wie daut eefach, wie woaren ons nich kussen hia, wie woaren ons omoarmen. Un ekj well froagen, daut wie ons aula oppstonen un daut wie ons weens dree Persoonen sieekjen, waut wie een stoakjen abrazo jäwen un sajen: "Ekj well von dise Leew uk voll sennen." Stot mol aula opp, aula, aula. Aula, wan enne Bibel sajcht, wie aula deeden dit, aula deeden daut. Sieekj junt dree Persoonen, un wan du hia daut ieeschte Mol best, daut woat nuscht. Du best Poat von de Famielje. Sieekj die dree Persoonen un jeff an een abrazo. Un frei die aun dise Persoonen. Vejät. Jie kjennen uk mea aus dree, wan jie wellen. Foadich Haunt. Hey, soo, daut sitt oba schmock. Wan jie foadich Haunt kjennen, wada dol saten. Ekj kaun junt eent garantieren. Miene Mama haft jewonnen. Dee haft daut mieeschte abrazos jejäft. Een Applaus fa miene Mama. Ah, nä, Cleaver es uk noch oppem Wajch trigj. Hast du mea aus miene Mama? Dree wia to weinich, okay. Daut es werkjlich jestudieet worden, daut wie aus Persoonen brucken weens 10 bat 12 stoakje abrazos aum Dach. Wan wie 10 bat 12 Omoarmungen aum Dach kjrieen, dan woa wie weinja aun Depression lieden. Soo, miene Mama haft jewonnen. Halleluja. Daut jeit nich mol wieda to moaken met soon Schmocka aus dit. Ons es dit schon Aunfank. Oba wan daut to Jewanheit woat, dan woat et scheenet, daut maun sikj kaun finjen aus Ehepoa. Ekj weet, woo scheen daut es, wan maun novios wia, daut maun dicht bie wia. Dan opp eemol es maun 5, 6, 10 Joa befriet. Dan denkjt maun, na, bliew doa. Nä, wie wellen dicht bie sennen. Wie wellen Leew haben. Wie wellen ons unjarenaunda goot sennen. Un dan sajcht daut, aul de Heilje jreest junt. Doa enne Bibel, dee hauden nich WhatsApp, dee hauden nich Jets, daut dee kunnen bosich nom aundren fleajen. Doa enne Bibel, dee musten sikj äwa Breew bestalen to jreessen. Dee musten eensmol Moonaten, ooda eensmol Joaren wachten, daut dee wäm wada wudden kjennen seenen toom bejreessen. un däm een Kuss jäwen. En dee Tiet wia daut soo, daut dee sikj werkjlich een Kuss jäwen deeden. Wie weeten, daut es nich Mood, vondoag es een Kuss dolla fa een Tieekjen fa de Ehe. Un wie woaren daut uk doabie loten, oba wie weeten, waut daut meenen deit. Daut doa wia een Kuss, wua Reinheit wia. Wua daut eefach wiesen deed, doa wia werkjliche Leew. Doa schäld de Leew unjarenaunda. Un soo aus wie hia väajen Sindach daut Owentmol toop hauden, wort daut emma daut Leew-Moltiet jenant. Daut wia de Tiet, wua see sikj jäajensiedich leewen deeden. Un weet jie, waut Johanes 13, Varsch 35 sajcht? Wan jie Leew unjarenaunda haben, woat aulemaun daut seenen, daut jie miene Jinja sent. Wan hia woat Leew sennen, en dis Saul, un uk buta dis Saul, uk met dee Christen, waut hia nu nich krakjt sitten, wan dee Leew hia woat sennen, dan woaren dee seenen, daut jie Jinja von Jesus Christus sent. Un weet jie, waut dee nich woaren, wan wie nich woaren Leew haben, woaren dee aufjeäkjelt woaren von Jesus. Daut es eene hoade Bootschoft. Wan wie ons nich leewen woaren, woat an daut äkjlen, waut Jesus Christus siene Bootschoft es. Soo, miene Froag aun die un mie vondoag es, daut, sent wie dee Magnets? Persoonen, dee Persoonen doa buten, dee waut veleicht nich soo fein sent aus wie, dee waut veleicht nich soon oppjerieemdet Läwen haben aus mie, dee emma soo es, ooda aus daut es. Es miene Leew soo stoakj no am, ooda uk unja ons, daut hee een Magnet feelt no ons? Wan wie ons Thermometer ons wudden vondoag mäten, woo woam de Temperatur von Leew es, waut wudd bie die un mie sajen? Väle von ons komen hia von Ehekampamenten trigj. De Ehe es nu veleicht krakjt soo, yes, wie leewen ons. Wie haben wada fresch aunjefongen. Wie haben veleicht een Dinkj derchjerät. Veleicht haben wie doa eene Entscheidunk jetroffen. Yes. Un dan felt Leew soo sea leicht. Oba noch mol felt Leew schwoa. Un ekj well junt een kjlien bät vetalen, wanea Jesus daut säd, disen Bibeltext, Johanes 13, Varsch 35. Wan jie unjarenaunda Leew, un wan jie Leew unjarenaunda haben, woat aulemaun daut seenen, daut jie miene Jinja sent. Weet jie, wanea hee daut säd? Poa Stunden ver dem Stoawen. Weet jie, wanea hee daut säd? En Johanes Kapitel 13 fangt daut aun. Varsch ieeschten, dän ieeschten Varsch sajcht daut soo: Ekj hab junt bat to latst jeleeft. Daut es een jratra Varsch. Un soo goot, ooda soo väl Leew haud hee bat sien Enj. Jesus leewd ons nich bloos dan, aus hee opp Ieed jinkj un aules goot wia. Jesus leewd bat aum Enj. Un wie weeten, sien Enj wia nich leicht. Hee leewd gaunz bat to latst. Un weet jie, waut hee doa deed en Johanes Kapitel 13? Hee woscht Feet. Hee woscht an de Feet un hee sajcht: Soo aus jie doonen, soo aus ekj junt jedonen hab, soo sell jie uk doonen. Wie woaren ons hia nu nich de Feet wauschen, oba Feet wauschen es een Tieekjen von ons bedeenen, von ons Leew bewiesen, von aules jäwen. Daut es von ons toochloten, von ons Ekj, von ons Fleesch un sajen: Ekj lot aules äwrich fa die. Un dan, aus hee doa Owentmol met haft met siene Kjinja, met siene Jinja, well ekj sajen, dan sajcht hee: Ekj well junt een nieet Jeboot jäwen. Johanes 13, Varsch 34. Es aules em selwjen Kapitel. Daut jie junt unjarenaunda leewen, soo daut uk, soo aus ekj junt uk jeleeft hab, soo sell jie junt unjarenaunda leewen. Soo diene, miene Leew es, haft nich eenen Motstock von hia opp de Welt. De Motstock, met waut wie ons mäten, woo wie leewen, es, woo Jesus daut deed. Daut es de Wajch, woo wie hia leewen doonen, aus Kjinja Gottes. Dan woa wie selfst sikj enwoaren, daut ekj ut mien Fleesch, ut mien oolen Eduard, woa daut nich rutkwatschen kjennen, sonda ekj woa motten von nieem jebuaren woaren, om daut ekj kaun met Jesus siene Leew leewen. Un dan woa ekj bosich moakjen, daut es nich eene Leew, waut ekj feelen doo, sonda daut es eene Leew, waut derch mie schälen deit. Un dan woat daut Jefeel veleicht doa aunkomen, oba daut woat eefach derchschälen, soo aus Jesus ons lat de aundre leewen. Weet jie, waut Judas uk deed en dit Kapitel? Hee woscht uk Judas de Feet. Dän Judas, waut hee goot wist, waut am veroden wudd, dän woscht hee de Feet. Un wie sent eensmol soo, opp die hab ekj een Uag, du best nich soo goot to mie. Dee Grupp woa ekj leewen, oba disen eenen, dän woa ekj een bät to Sied loten. Jesus wist goot, daut Judas am veroden wudd, oba hee woscht am de Feet. Waut hee sikj soo jefeelt haud, weet ekj nich. Petrus sajcht en daut Kapitel, daut hee woat sien Läwen fa Jesus läwen, fa Jesus jäwen. Ekj woa met die stoawen, ekj woa aules doonen. Oba waut deed Petrus? Hee veleijcht Jesus. Petrus vestunt noch nich, woo Jesus siene Leew un siene Wajch schaufen deed. Weet jie waut mea? De Jinja strieden sikj uk doa. En de Situation, nich en Johanes oppjeschräwen, oba en een aundret Poat von de Bibel. Krakjt dän Dach strieden sikj, wäa woat de jratsta sennen von ons? Un Jesus denkjt: Hey Junges, ekj woa fa junt stoawen. Un waut jie äwa strieden es, wäa hia woat mea to sajen haben, ooda doa em Himmelrikj. Uk dan blift Jesus. Jo, un Jesus well dise Leewmoltiet met die un mie toop äten. Twee Kapitel wieda, Johanes 15, Varsch 13 sajcht daut: Kjeena haft jratre Leew aus dise, daut hee sien Läwen fa siene Frind hanjeft. Soo, un daut es waut Jesus deed, hee jeft sien Läwen fa siene Frind han, fa die un mie. Twee Kapitel lota von Johanes Kapitel 17 sajcht daut soo: Om daut see aule eent sellen sennen, soo daut de Welt daut jleeft, daut du mie jeschekjt hast. Waut sell wie sennen? Eent. Een Kjarpa. Toop jewartelt. Leew. Om daut de Menschen buten seenen woaren, daut onse Evangelisation vondoag schaufen woat. 50 von ons nich hia. Oba weet jie, woo wie woaren beobacht woaren? De Menschen woaren no jane 50 kjikjen, oba de Menschen kjikjen uk no ons 100 hia, ooda 200, waut Kjinja toop. De Menschen kjikjen no ons. Un dee kjikjen, woo wie ons leewen, om daut see Jesus finjen woaren. Dee Persoon, dee läst woarschienlich nich de Bibel, om Jesus to finjen. Dee läst die un dee läst mie. Un dee läst diene Leew un miene Leew. Ekj hab väle Zeijnisse jehieet un ekj dank Gott doafäa, daut Menschen sent to dee Däa nenjekomen un du hast dee een abrazo, du hast daut eene Wuat, du hast daut een Jefeel jekomen, wia Leew. Un daut wie aunjenomen woaren. Daut see kunnen to dit jehieren. Daut wie wieren op, daut doa noch Rum muak an, daut see äa Läwen omdreiden un no Jesus komen. Wan ons Evangelisieren doa bie aundre vondoag schaufen saul, dan mott eent kloa sennen. Krakjt daut Bibelvarsch, waut ekj laus, Johanes 13, Varsch 35. Wan jie Leew unjarenaunda haben, woat aulemaun daut seenen, daut jie miene Jinja sent. Kjenn wie Amen doatoo sajen? Woo es dien un miene Leew vondoag? Väle Mol, dan woa wie aus Christen beschuldicht, daut wie dit sent, ooda jant sent, ooda daut wie aules Heichla sent. Wan wie de Beschuldijungen stonen, wan wie nich strieden jäajen dee, ooda daut wie jant ooda waut aundret sent, wan wie bloos aunfangen, wie to deelen. Un rikjlich, un väl, leeft met dän gaunzen Hoaten. Un daut Äwaje woat von selfst passieren. Fein Sindach soo owes wia de spaunische Gottesdeenst hia un ekj räd äwa dän ieeschten Psalm. Un doa rät daut, daut wie sellen sea weis sennen met woone Menschen wie toop sent. Daut wie sellen nich met de Sinda toop gonen, nich met an toop sitten, wie sellen nich met de Gottloose toop sennen, wie sellen nich met jan toop sennen. Dan kaun maun leicht denkjen, daut du hast hia groot jeprädicht, wie sellen Leew haben. Un aun ons, oba uk fa de nich jeradne Menschen. Woo jeit daut dan, daut de ieeschte Psalm sajcht, daut wie sellen nich met dän un met dän toop sennen? Daut bediet, mettomoaken en siene Wajch vom Läwen. Wie sellen doa nich metmoaken. Soo väle Mol go wie no disen Rot von de Gottloose un sat ons doa han, nich om miene Leew to wiesen, sonda om daut mettomoaken. Ekj selfst kunn daut seenen, woo ekj sea enttäuscht wort fa eene Tiet. Nich von hia, von aundawäajen, wua ekj Christen sach, waut de Gottloose deeden unjastetten en äare beese Entscheidungen, waut see troffen. Vesto jie? See deeden krakjt daut, daut sach sikj sea no Leew, waut see deeden. Oba see unjastetten, doa wort, ekj woa nich de Situation vetalen, wan daut eefach eene Jeschicht met Video es, oba doa wort eene Entscheidunk jetroffen, waut doa gottloos wia un waut doa von Gott wajchranen wia. Un doa kjeemen Christen han, un see sauten sikj toop met dise Entscheidunk. Un see sauten sikj opp de Städ han, wua see säden: "Jo, ekj unjastett, daut du von Gott wajchranen deist." Gott sei Dank wia eene aundre Persoon, waut sikj von de Leew von Jesus Christus vollfellen leet. Un dee Persoon, dee phoned mie un säd: "Ekj jleew aun de Leew, waut aules kaun." Un dee phoned mie aun eenen Sinnowent zeowes, lot zeowes. Un hee säd: "Dise Wäakj hab ekj von Leew jelieet. Dise Wäakj hab ekj jieda Dach von Bibelvarsch von Leew jerät. Un ekj hab met miene Dochta äwa Leew jerät. Un ekj hab met Janen äwa Leew jerät. Un aules es Leew." Un hee wees mie Bilda, wua hee aulewäajen de Leew jefungen haud. Hee haud aulewäajen, haud hee dee Wäakj bloos Leew jefungen. Dan sajcht hee: "Ekj jleew doaraun, daut Leew werkjlich es un daut Leew daut Onmäajliche kaun doonen." Un ekj wist, daut waut doa de gottloose Entscheidunk, waut doa jetroffen wia, dee must omentscheet woaren, om daut Leew passieren kunn. Daut jinkj doarom, daut een Ehepoa, waut dan jetrant wia, wada sull toopkomen. Un Sinnowent zeowes säd hee mie: "Ekj jleew, daut daut Leew jeft." Un ekj kjikj dän soo aun un säd: "Ekj jleew uk, well, ekj bäd met die met." Oba deep en mie bennen docht ekj: "Jeft daut werkjlich soont?" Weet jie waut? No eene bettaliche Trennunk, no Moonaten, kjrieech ekj Sindach een Selfie von een Poa Lied, waut wada toopjekomen wieren, nodäm daut dee jetrant wieren. Wan jemaunt aun Leew jejleeft haud. Un wan jemaunt daut spräakjen deed äwa siene Ehe. Weet jie waut, du un ekj, wie kjennen ons voll Leew fellen loten. Un daut Onmäajliche, waut du un ekj nich erkjläaren kjennen, daut kaun passieren. Nich bloos näakjsten Moonat, sonda äwa Nacht. Nich emma, soo aus wie daut denkjen, oba daut es mäajlich. Daut daut, waut du vondoag fa onmäajlich sitst, diene un miene Leew es nich bloos fa een poa Menschen. Dee es uk fa dee, wan ons daut nich leicht felt to leewen. Wie leewen soo aus Jesus leeft. Wie leewen Judas. Wie leewen Petrus. Wie leewen de samaritasche Fru. Wie leewen uk de Fru, de Hua, waut Jesus daut Parfüm äwa de Feet jeeten deed. Wie woaren nich met äa Rot un met äare Wäaj metgonen. Nä. Oba leewen woa wie uk dee. Un onse Leew woat soo stoakj sennen, daut wie woaren en dise Wäakj nengonen un daut dise Leew woat Kjäden dolmoaken. Un dee woat eefach Famieljes wada häastalen. Dee woat Persoonen wada häastalen. Wan wie doaraun jleewen, daut wie kjennen eene Jemeenschoft buen, daut wie kjennen eene Städ sennen, daut onse Famielje eene Städ kaun sennen, daut onse Kjoakj kaun eene Städ sennen, daut ekj aus Persoon eene Städ sie, wua Menschen dise Leew un dise Omoarmunk kjrieen, waut see veleicht noch nich opp de Welt kjrieen. Ekj bäd daut äwa ons aulem jefelt sennen met soone Sort von Leew. Un daut wie derch un derch jeschält kjennen woaren von dise Sort von Leew, soo aus Jesus leewen deed. Un daut wie eefach kjennen daut rutschälen loten. No aule Kaunten. Wie bäden nu aula toop fa Launda. Wie bäden, wan dee nu woarschienlich doa krakjt met aunfangen sent, met evangelisieren, daut doa werkjlich Leew von Jesus Christus es. Un Heilja Jeist, schäl doa, schäl, schäl. Un lot de Menschen naunjetrocken woaren no Jesus Christus. Wie danken die aules, waut vondoag passieren woat. Fa aule Wunda vondoag, waut vondoag woaren passieren. Daut bäd wie en Jesus Christus sienen Nomen. Un saj aula toop: Amen. Amen. Halleluja. Wan du een Jebäd west han, du veleicht nich dise Leew erläwen deist, wan du nich Jesus Christus hast, ooda wan du veleicht vebroaken best un daut du vondoag uk onmäajliche Sachen ver die hast, aus groote Boaj, dan well ekj die froagen, hia aun de Kaunt woaren Persoonen sennen, waut fa die bäden wellen. Dee wellen die eene Omarmunk jäwen. Dee wellen eefach die vondoag halpen, daut du kaust trigj nom Voda un no dise Leew komen. Daut du kaust en de Jemeenschoft met Gott, met Jesus, met dän Heiljen Jeist sennen. Un daut du wausen kaust. Amen. Soo, ekj well waut Leidasch froagen, komt hia no beid Kaunten un bät fa dee Persoonen, waut vondoag daut Jebäd wellen fa ons äwajen. Wie wellen daut fläajen, dise Jemeenschoft un Leew. Wie wellen daut jeneeten, daut wie hia kjennen Tereré un Koffe un ons jäajensiedich han. Dankscheen. Mucht Gott junt säajnen. Habt eenen scheenen Sindach met Famielje un Frind. Amen. Everything changed. It's getting harder to recognize the person I was before I encountered Christ. I don't walk like I used to. I don't talk like I used to. I've been washed from the inside. I've been